Bueno, gente, ya estoy haciendo un poquito de taco acá en Angosturas. Definitivamente, como les decía, son demasiadas angostas las calles. Un carro bien grande, creo que por acá, complicado. Acá acabamos de llegar al parque. Voy a buscar dónde parquear. Uy, miren ese piso del parque, qué bonito. Ahorita se lo muestro bien. Busco dónde parquear y ya les muestro cómo sería este lugar de interesante. Angosturas, mi gente, ya llegamos.